สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ laˬ na e ve mehˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o le, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ pa haˉ cawˬ ve le. A lo, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ pa haˉ g'a hpfuhˇ laˇ ve le yaꞈ puiˉ haˉ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ pa haˉ g'a hpfuhˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leuˉ kaꞈ k'ai law mehˍ le, awˬ yanˇ awˬ leuˉ kaꞈ le. Eˬ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ zuhꞈ e sheˍ, taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ pa haˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, a tcuhˉ laˬ leh ve tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. โปรแกรม yehˇ tuˬ yaꞈ puiˉ haˉ kanˉ maˇ te laˇ k'oˆ ma. A lo, yaꞈ teˇ yehˇ laˇ k'o naˍ maˇ suhˍ le, heh tehꞈ ve lehˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kanˉ maˇ te laˇ le, kanˉ maˇ te laˇ. A lo, hpaw g'a htaˇ gaˬ ve awˬ cawˬ ehˉ awˬ yanˇ g'a yehˇ mawˬ ve maˇ heˆ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ maˇ te laˇ ve le. Hk'e te leh laˬ na e ve naˉ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le, taˇ diˇ taˇ k'oˆ laˇ sheˍ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Taˇ diˇ taˇ k'oˆ laˇ le. Haˆ laˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ ngaˬ to tawˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ vaꞈ guˬ te laˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ le vaꞈ guˬ te laˇ ve. Aˬ ma te vaꞈ guˬ te naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ oˇ kiˍ ve suh laˇ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ lawˬ a hehˉ dawˇ k'o le kiˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, a tcuhˉ laˬ leh ve le, yaꞈ puiˉ haˉ le laˬ na e ve k'oˆ loˬ naˉ. Leh ve ce maˇ heˆ, laˬ na e ve le. Awˬ hk'aw tuˉ k'o kaˇ daꞈ law le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le tawˆ la-oˬ naˉ, teˇ pawˆ tuˉ k'o tawˆ la-oˬ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ le naˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ le, caꞈ hkui le pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Yawˇ kaꞈ bawˬ ve lehˉ aw le. Chaw teˇ bawˬ ve maˇ heˆ lehˉ le. Caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve kaꞈ pa haˉ cawˬ laˇ ve hk'e te leh, a tcuhˉ laˬ na e ve naˉ, hk'aˬ hk'e kaꞈ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le taˇ baˬ laˇ heꞈ, taˇ baˬ laˇ heꞈ. Teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui k'awꞈ baˬ laˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui baˬ laˇ k'o lehˬ, a lo naˍ yehˬ naˍ yehˬ zuhˬ a maˇ hpehꞈ gaˇ naˍ maˇ suhˍ, naˍ yehˬ k'ai cawˬ zuhˬ laˇ ve. Covid hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ laˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, uˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ peuˬ ve le. Chaw g'uˇ suhˉ paˆ kaꞈ cawˬ ehˉ piˍ laˇ maˇ yaˇ lo lo uˉ k'oˍ mvuhˇ chi k'oˆ kaꞈ naˍ taw e yoˬ. Uˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ ve le, uˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ laˇ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e k'ai ve naˉ, uˉ k'oˍ mvuhˇ piˍ ve htaꞈ pa taw le, naˍ yehˬ zuhˬ a laˇ ve le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon te leh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ bawˬ ve maˇ heˆ, caꞈ hkui bawˬ laˇ ve le, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve kanˉ maˇ te laˇ ve yaꞈ puiˉ le. A lo teˇ g'aˇ htaˇ gaˬ ve awˬ ngaˬ kuiˬ kaꞈ pawˇ suh e yoˬ le. Hpaˇ lo huˉ a haˍ le awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ la hk'aw lo hk'aw lo teˇ pawˆ. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui pa haˉ, pa haˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma, pa haˉ cawˬ gaˇ ve le yoˬ kaꞈ. Bawˬ le naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ yehˇ g'a leh a ciˉ hk'e a heꞈ le, yehˇ maˇ g'a hehˉ dawˇ ve a sheh k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ dawˇ chehˇ a ve. YouTube hpawˇ kaꞈ 142 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Ka daꞈ jaˇ ce, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ vaˬ ve aˉ poꞈ สีฟ้า le, สีฟ้า สีฟ้า cawˬ maˇ heˆ mehˍ le, สีน้ำเงิน le, สีน้ำเงิน hteh du poˬ law le, aˉ poꞈ tuˉ k'o cawˬ le. Poˬ law mehˍ, mawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ poˬ law mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ leuˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ daꞈ tuˬ ve awˬ taˇ leuˇ laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ suhˍ a maˇ te, meuˇ a kaꞈ a laˬ k'oˆ dawˇ naˍ a suhˍ le. yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui pa haˉ cawˬ laˇ ve le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui program naˉ le, kanˉ maˇ te laˇ ve k'oˆ ma, kanˉ maˇ te laˇ ve le. Le, yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ te laˇ ve, chi htaꞈ pa taw laˬ leh ve naˉ, yawˇ htaꞈ teˇ gaˆ te chehˇ ve le. Maˇ g'a gaˬ la hehˉ dawˇ a ve awˬ bon daꞈ heꞈ le, gaˬ la g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon daꞈ heꞈ. Maˇ gaˬ la hehˉ dawˇ ve awˬ cawˬ ehˉ dawˇ haˍ ve maˇ heˆ le. G'a mawˬ peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ law tawˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ, teˇ hkui law daꞈ haˍ mehˍ, teˇ hkui law daꞈ haˍ cawˬ paˇ paˇ ve aꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a lo. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Cawˬ paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law daꞈ haˍ le, ngaˬ kaꞈ sheh oˇ ve teˇ te chehˇ leh, program pa haˉ cawˬ laˇ ve k'oˆ ma, a lo, pa haˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, program naˬ ve naˍ maˇ suh le, baˇ laˇ ve mehˍ le. Program kanˉ maˇ te laˇ ve le, kanˉ maˇ te laˇ ve le. Computer kaꞈ yehˇ jaˇ k'o awˬ yanˇ peu eˬ puiˉ le naˍ maˇ suh le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, laˬ leh ve lehˬ maˇ laˬ gaˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ a hehˉ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ yanˇ leh kaꞈ maˇ baˬ laˇ heꞈ law le awˬ bon uiˍ jaˇ. Baˬ laˇ awˬ hehˉ dawˇ a ve mehˍ. Hk'e kaꞈ maˇ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ, haꞈ k'aˉ laˇ heꞈ. Nawˬ hui zuhꞈ e peuˬ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ mui aˉ k'o a haꞈ k'aˉ leh a, haꞈ k'aˉ a le, haꞈ k'aˉ a mehˍ le, haꞈ k'aˉ a mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ awˬ taˇ baˬ laˇ le. Kaˇ daꞈ ce le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ heꞈ le teˇ hkui sheˍ mehˍ. Chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ peuˬ chehˇ piˇ a haꞈ le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, teˇ hpaˍ k'o yawˇ k'o mawˬ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le a lo. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law mehˍ. Nawˬ mawˬ k'o nawˬ mawˇ yoˬ le. Ngaˬ mawˬ k'o ngaˬ mawˇ yoˬ ceˇ. A heˆ leh a. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ taˇ luˇ mehˍ le, taˇ luˇ mehˍ. Taˇ luˇ laˇ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Teˇ hkui chehˇ piˇ a haꞈ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ. Caiˉ yeh yeh teꞈ, caiˉ yeh yeh gawˬ nyi ma gawˬ leh cawˬ piˇ le. Sa taˇ g'a kaˇ ve le, caˬ suhˉ awˬ caˇ la yoˬ ceˇ. Laiˉ hk'aˇ kaꞈ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ tcuhˉ ka feu laˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ maw maw law k'o le, laiˉ hpawˇ kaꞈ k'ai leh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Meh caˇ oˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, na chehˇ ve mehˍ maˇ baˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, baˬ laˇ oˬ naˍ dawˇ leh, baˬ laˇ k'o ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ mui a leh naˍ uˉ te na paˍ a cawˬ k'o, awˬ hk'aˇ laˬ oˬ le. Le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ kaꞈ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo. Awˬ hk'e le, taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ aw. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn pui teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Oˇ, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ g'a hto laˇ heꞈ law le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ-a leh, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment te leh Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o, meuꞈ keu sehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn pui teˇ law lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te cawˬ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le teˇ yaꞈ k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ htehꞈ loꞈ la ve lehˬ, chi teˇ ha pa le awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ suhˉ teˇ suhˉ law k'o le, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ hawꞈ gawˬ ma meuˇ gaˬ la laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ paw loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o gawˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le, tcuhˍ g'uiˬ kaꞈ k'a la-oˬ ceˇ, kaˆ la-oˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ la, aˉ boˆ g'a kawˬ zuhꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'awꞈ hpawˇ toˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o a tcuhˉ gawˬ lehˬ cawˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, hawˬ chiˇ hawˬ moꞈ ve awˬ shaˉ le hk'a biˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ gawˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, chehˇ sha cawˬ sha g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve naˉ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ hawꞈ gawˬ ma ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh le ภาคอีสาน hpawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ hawꞈ gawˬ ma kaꞈ te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o, 60% taˍ leh 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ lawˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ kaꞈ le 60% taˍ leh 80% hk'e cawˬ lawˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ le 60% taˍ leh 80% hk'e chehˇ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ na hpawˇ law k'o le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ lawˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai lawˬ 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ. Le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 60% taˍ leh 70% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ nyi ve awˬ yanˇ te leh suhˉ peuˬ hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ tuˬ heꞈ law le neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o nyi ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ la-oˬ le 100 ve 40% ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก te leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Ceˇ haiˬ lehˬ mehˬ haw sawˉ ca la maˇ geh a law le 40% ve awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ yawˇ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha tsuhˇ leh haw daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ jaˇ le laˬ-oˬ mehˍ le. เชียงใหม่ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le ha pa suhˉ k'awˇ nyi te leh 10 nyi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve leh hpehꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ maˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ naˍ piˇ lawˬ lonˉ kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ sheˆ tawˆ la leh laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ jaˇ ve lehˬ le mvuhˇ awˬ le htaˇ วันตาล le หนองผึ้ง สารภี teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ naˇ jaˇ lawˬ. Cawˬ cehˬ nyi a ceh ceh taˆ la law mehˍ le. Yaꞈ nyi mvuhˇ hoˉ hpawˇ nehˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaꞈ e ve le. Chaw na awˬ yawˇ yaꞈ la-oˬ le, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yawˇ yaꞈ la-oˬ mehˍ le. Sehˆ mehˆ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ le. Awˬ leuˉ maˇ k'ai-o naˉ, naˍ piˇ g'uiˬ aꞈ biˇ sheˆ tawˆ la lawˬ lawˬ le, maˇ k'ai-o mehˍ. Teˇ hkui awˬ hawˉ yaꞈ la-oˬ le, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ yaꞈ la-oˬ naˉ gu hk'ehꞈ teˇ hpaˍ, naˍ piˇ g'uiˬ chaw paˉ oˇ paˉ ve gu hk'ehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le gu kaꞈ mawˬ la-oˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ tuˉ k'o yawˇ la-oˬ, naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ hawˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ hawˉ yaꞈ e ve mvuhˇ hawˉ hpawˇ chaw k'awꞈ nehˬ ve k'oˆ ma le. Htaˇ วันตาล hpawˇ หนองผึ้ง le อำเภอสารภี hpawˇ yaꞈ nyi k'awꞈ jaˇ lawˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ ช้างคลาน hpawˇ maˇ k'oˆ, ป่าแดด hpawˇ le, ตาดหนู ภูทรภาค 5 hpawˇ te leh nawˉ hawehˇ hpawˇ hkehˇ la-oˬ, iˉ kaˆ yawˇ la-oˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ k'ai gaˬ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ na hpawˇ lehˬ hkehˇ la-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawˉ hpawˇ chaw teˇ pawˆ k'awꞈ jaˇ ve lawˬ le. Htaˇ วันตาล leh หนองผึ้ง สารภี อำเภอสารภี teˇ taw hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ chi teˇ hkui iˉ kaˆ hk'a caweh htuꞈ maˇ heˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ na hpawˇ tuˉ k'o le, naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ yaꞈ la leh yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ le iˉ kaˆ fiˍ a laˇ-oˬ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ nawˉ hawehˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ fiˍ peuˬ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ te leh le kanˉ te paˍ paw hpaw taˍ nyuꞈ taˍ haˉ, a loˬ kanˉ te paˍ teˇ geh hpoˆ leh le ga daꞈ ve naˉ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ chiˇ baˬ kehˬ te ve le iˉ kaˆ htuꞈ aˉ k'o nawꞈ nehˆ mehꞈ uiˍ maˇ k'oˆ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lonˉ yaꞈ la ve maˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi kaˇ yaꞈ k'aw chiˇ baˬ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ g'a ga chiˇ piˇ ve le iˉ kaˆ bawˆ tuˬ ve caꞈ kaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tuˬ a leh daꞈ kehˬ tuˬ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo guˇ kuiˬ awˬ te daꞈ ve le hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh เชียงใหม่ venˇ kaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e le le hk'aˬ hpawˇ nyi peuˬ kaꞈ nyi sha leh daꞈ kehˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la-oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o hkehˇ la-oˬ le, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ awˬ hawˉ le teˇ taw hpawˇ k'awꞈ maˇ k'ai law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ naˍ piˇ g'uiˬ le iˉ kaˆ naˉ le 3 naˍ riˍ htaˇ 3 mehˆ 28 awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ-oˬ ceˇ le. Daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hawˉ teˇ taw hpawˇ อำเภอสารภี teˇ taw hpawˇ a tcuhˉ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh g'a ga piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ ga piˇ k'oˆ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve cawˬ ve law k'o kaꞈ le teˇ yehˬ k'a ve hk'aˬ ma ga piˇ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ สำรวจ leh g'aꞈ chaꞈ nyi chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw กรุงเทพ hpawˇ te leh ภาคอีสาน hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ peh jaˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ uiˍ jaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ peh jaˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ hk'e k'o hk'e taw taw maˇ maˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ maˇ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ kaꞈ kaꞈ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti ti mi heh awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh kanˉ te chehˇ ve รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ baˬ ceˇ le. Teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui hpehꞈ haˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ponˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ geh juˇ hpaˍ k'ai k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaw maˇ k'oˆ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peuˬ luˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le awˉ lawˉ ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ สำรวจ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ ve law k'o kaꞈ le, nyi leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le maˇ baˬ daꞈ ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca cawˬ a laˇ k'o kaꞈ le chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ teˇ hkeh htaˇ hk'a gaˬ le a shaꞈ poˬ g'a tuˬ awˬ pon g'a ga ve le. Chi lehˬ daꞈ ve awˬ hiˆ naˉ daꞈ ve ตัวอย่าง hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, Chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇmiˬ รัฐบาล kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. โครงการ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te k'ai chehˇ awˬ hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le บัตรคนจน teˇ hpaˍ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa le 19 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ลงทะเบียน leh le maˇ mawˬ ve le ไม่พบข้อมูล k'oˆ laˇ ve law k'o le teˇ pawˆ awˬ suhˉ ha k'awꞈ ลงทะเบียน ceˇ le chi teˇ hkui 19 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la taˍ ve naˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o le sa taˇ teˇ hpaˍ nyi k'o chi teˇ tcuhˉ chaw iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ cawˬ mawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ htaꞈ kaꞈ nyi a nyi a le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo พายุเฮอริเคน k'oˆ ve le jaˇ jaˇ ve yoˬ le iˉ kaˆ hk'aw suh kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ leh le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh mawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ baiˬ ve kaꞈ maˇ law le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve htaꞈ nyi a nyi shaˍ le. A naˍ โควิด 19 chi kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh hehnˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ yawˇ leh le chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ guiˇ daꞈ leh le guiˇ daꞈ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu caw k'ai tuˬ naˉ le เศรษฐกิจ k'oˆ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ awˬ pon le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw ve yoˬ. Singapore mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Malaysia mvuhˇmiˬ le g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ awˬ pon le mvuhˇmiˬ hpaw ve le วีซ่า teˇ hpaˍ te a hkawnˍ lawˬ ve kaꞈ maˇ haˍ ve naˉ le. Teˇ yanˇ law k'o a naˍ โควิด 19 kaꞈ maˇ g'aꞈ tehˆ-oˬ le maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ to ve naˉ. Hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai la la le taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ hpawˇ guiˇ tuˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ yehˇ tuˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Yehˇ tuˇ k'ai tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ le miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw taˍ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ hpaw a laˇ k'o chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te a laˇ k'o naˉ le hpu teˇ hpaˍ kaꞈ caw k'ai ve yoˬ le. Hpu caw k'ai ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ ve hpawˇ maˇ k'oˆ le taˇ kaꞈ te ve hpawˇ maˇ k'oˆ le hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha pa suhˉ teˇ nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw le laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo k'o g'aˇ hpfuhˇ taˆ chehˇ-oˬ naˍ, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo k'o maˇ g'a taˆ heꞈ naˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le รัฐบาล ประกาศ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ vuiˬ dawˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ laˇ k'o le vuiˬ caˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve naˉ hk'e k'o mawˇ hawˇ paˍ kaꞈ mawˇ hawˇ maˇ g'a le vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ maˇ g'a laˇ k'o le oˇ hk'e k'ai ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le heuˆ la peuˬ a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ lawn kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Yaꞈ nyi saˍ maꞈ k'o yaꞈ nyi k'ai gaˬ-o leh ceˇ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve htaꞈ g'a ca nyi ve mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve htaꞈ g'a ca nyi ve le. Shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e te k'o hk'e g'a te ve le. Nawˬ haˉ dawˇ-a leh te-a ve hk'e le maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shu te-a ve awˬ lawn shiˍ gaˇ ve law k'o, กรมแรงงาน le maˇ heˆ kaꞈ สำนักงานจัดหางาน teˇ จังหวัด le le สารกลาง awˬ hk'aw lo shaˉ naˉ te-a ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. A ma te le k'oˆ k'o, shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te-a ve neˇ hui kanˉ te paˍ mehˆ k'o neˇ hui kaꞈ k'oˆ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โครงการ le ciˬ te ve hpawˇ naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ciˬ tehˇ le ciˬ awˬ suhˉ k'awꞈ keu maˇ g'a, ciˬ g'awˬ baˬ k'o hk'a peu-eˬ g'a g'awˬ baˬ leh ciˬ awˬ pawˆ g'a keu ve le. Hk'e k'o ciˬ te ve lehˬ hpu peuˬ jaˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le ciˬ te ve teˇ yanˇ leh. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le โครงการ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ te taˇ piˇ ve awˬ bon โครงการ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ le ciˬ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te piˇ leh tcuhˍ teˇ hpaˍ tcuhˍ tehˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ piˇ ve chi le โครงการ chi teˇ hpaˍ te tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ chaw kehˉ kaꞈ le mehˍ mehˍ lehˍ ve caˇ tuˬ tcuhˍ hk'a dehꞈ behˇ caˇ g'a leh le chehˇ sha puiˉ tuˬ awˬ pon mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˍ chaw maˇ daꞈ a laˇ k'o le caˇ tuˬ hk'aˬ ma mehˍ kaꞈ hehˆ dawˬ maˇ g'a le tcuhˍ maˇ behˇ meuˬ aˉ k'o hehˆ dawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le. Chi htaꞈ pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. Tcuhˍ te ve le baꞈ htaw awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ g'a leh le tcuhˍ tehˇ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve naˉ le tcuhˍ hk'a peu-eˬ maˇ g'awˬ baˬ gaˇ laˇ k'o tcuhˍ naˍ ve awˬ hk'aw ve awˬ caˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a hk'e tuˬ le haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ le โครงการ baꞈ htaw awˬ hk'aw lo keu tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le teˇ g'aˇ le le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve naˉ le mawꞈ k'aw chi lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ. Tcuhˍ teˇ hpaˍ le maˇ cawˬ ve law k'o tawˇ yaw kaꞈ maˇ piˇ le caˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le tcuhˍ teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui tcuhˍ pfuhˇ maˇ g'a caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le. Tcuhˍ pfuhˇ caˇ laˇ k'o teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve chi kaꞈ le neˉ hui mawꞈ k'aw kaꞈ awˬ piꞈ nyuˬ ve le. Hk'e k'o tcuhˍ naˍ laˇ k'o kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw te g'a ve law k'o le teˇ pawˆ le le ngaˬ hui caˇ peuˬ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le mawꞈ k'aw iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hawˍ baꞈ ceˇ le mawꞈ k'aw iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hawˍ baꞈ le. Leuˉ leh kaꞈ te g'a ve law k'o le tcuhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chiˆ ceˇ le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le teˇ nyi ve shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ chiˆ g'a ve law k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Te g'a ve law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a ve law k'o i awˬ ve kaꞈ iˉ kaˆ mehˍ baꞈ ceˇ le caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tcuhˍ tehˇ tcuhˍ kaꞈ awˬ suh caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'aˉ tuˬ naˉ le k'aˉ maˇ laˇ k'o, maw a laˇ k'o le aˬ ma kaꞈ nawˬ dawˇ a nyi oˇ awˬ chawˇ awˬ te meh a ve ngeuˍ baˬ ve nyi a nyi le kuiˇ nyuˬ ve oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw kaꞈ caˇ ve caˇ k'aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh a k'o maˇ chiˇ baˬ law k'o le kuiˇ nyuˬ behˬ nyuˬ k'e k'o tcuhˍ pfuhˇ caˇ tcuhˍ tehˇ lawˆ naˍ mawꞈ k'aw lawˆ naˍ le mawꞈ k'aw behˬ ve a loˬ mawꞈ k'aw hk'aw ve a naˍ chi kaꞈ le kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ g'a haꞈ shaˉ ve le maˇ hpehꞈ tuˬ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ธนาคารแห่งประเทศไทย awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ caˇ laˇ teˇ g'aˇ geh a ve naˉ le, yehˬ vuiˬ chehˇ a ve hpu piˇ maˇ peuˬ heˆ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ leh yehˬ vuiˬ chehˇ a ve le piˇ maˇ peuˬ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, sa taˇ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ ehˍ k'ai a paˆ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ leh yehˬ vuiˬ chehˇ a ve maˇ k'oˆ le, hpu chiˇ taˍ ve awˬ meh taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. ดอกเบี้ย k'oˆ ve naˉ awˬ meh le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ taˍ ve awˬ meh taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ heuˆ la ve yoˬ le. A loˬ, chaw paˆ kaꞈ teˇ hk'e bawˆ peuˬ laˇ ve hk'e yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ jeˬ cha ve naˉ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu chiˇ leh yehˬ vuiˬ chehˇ a ve htaꞈ pa taw le, awˬ meh taˆ a k'oˆ a laˇ ve k'o le, a loˬ le nyi ma suhˍ kaꞈ cehˇ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ g'a le neˇ hui awˬ shu geh awˬ chiˇ a ve htaꞈ pa taw, shu mawˇ a cuˇ a ve htaꞈ pa taw le, ธนาคาร maˇ chiˇ laˇ k'o kaꞈ yehˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hpu teˇ diˬ yuˬ leh yehˬ vuiˬ chehˇ k'oˆ k'o kaꞈ vuiˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le, mvuhˇ hk'awꞈ hk'aˆ jaˇ le awˬ laˬ k'oˆ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw yehˬ hpu kaꞈ piˇ maˇ peuˬ heˆ le. Ngaˬ awˬ yehˬ kaꞈ le, teˇ ha pa teˇ ha pa le yehˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ chehˇ ve yoˬ le. Yehˬ g'a chehˇ a ve kaꞈ piˇ maˇ peuˬ heˆ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o lehˬ le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo ดอกเบี้ย le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 25 sa taˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ hto. 25 sa taˇ taˆ laˇ k'o awˬ laˬ chi a k'o hk'aˬ hk'e le, oˇ le, hk'a caweh hehˉ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ hehˉ tehꞈ law k'o kaꞈ teˇ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve cawˬ law le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu faˍ ve law k'o kaꞈ hpu mehꞈ a ciˉ k'awꞈ taˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hpu mehꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ le, 82 sa taˇ hpaˆ hk'e k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Oˇ le, hpu cawˬ paˍ k'o cawˬ hk'oˆ cawˬ k'ai ve le, haˍ paˍ k'o e haˍ ve a loˬ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ hkui daꞈ le. Maˇ hkui daꞈ laꞈ nawˇ hk'e yoˬ le. Maˇ hkui daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te taˍ ve awˬ bon kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a taˍ ve awˬ bon chi kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Le neˇ hui leh awˬ g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ sha paw sha ve shu hk'e liˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o le, neˇ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ bon maˇ chaweh g'a te ve mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu 1 dollar ve le ngaˬ hui Htaiˇ hpu a laˬ hk'e 38 baꞈ, 39 baꞈ hk'e pa g'a la-oˬ ceˇ. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ 16 hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ hpu i ve chi hk'e taw taw maˇ k'ai jaw ceˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu dollar hehˇ ve naˉ, a laˬ hk'e 39 baꞈ hk'e ceh ceh le taˆ e gaˬ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Oˇ le, Aˍmeˍriˆkaˍ hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ a ve chaw teˇ k'o hkeh tuˬ yoˬ le. Dollar hpu a laˇ k'o le g'a maˇ ve htaꞈ pa taw 1 baꞈ pa k'o kaꞈ, 30, 39 baꞈ g'a k'o, oˇ g'a maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, nyi a nyi ve chaw neˉ hui mvuhˇmiˬ ve hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ma hk'e k'o, teˇ hpawˇ daꞈ kaꞈ teˇ hpawˇ maˇ daꞈ le, teˇ hpawˇ law k'o เงินดอลลาร์ chaw pa g'a maˇ laˇ k'o naˉ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw guiˇ la ve le, guiˇ la k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ caˇ mawˇ vuiˬ k'o le, haˉ kuiˬ awˬ ti guiˇ kuiˬ le, kaˇ teˇ hpaˍ g'awˬ caˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a g'awˬ caˇ ve naˉ, hpu g'a kuiˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ la ve le, hpu g'aˇ hteꞈ g'a ve naˉ. Shu ca guiˇ la k'o hpu pfuhˇ laˇ leh le ca yehˇ baˬ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'ai laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ k'o le, hehˇ tehꞈ ve yoˬ le, shaˉ g'aw haˍ ve naˉ le. Aˉ htaw hk'e yoˬ le, awˬ viˇ teˇ paˆ k'o tcuhˆ ve, teˇ paˆ k'o maˇ tcuhˆ le, teˇ paˆ heuˆ kaꞈ teˇ paˆ maˇ heuˆ naˉ. Oˇ hk'e hk'a shuˍ yoˬ le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ eˬ tiˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ se juˇ aꞈ ve chaw teˇ hk'awꞈ biˇ awˬ lawn k'o haˉ ca k'awꞈ juˇ e le. Teˇ g'uꞈ ceh tiˉ kaꞈ tcuh yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a ga htaꞈ laˇ g'a ve htaꞈ pa taw hkehˇ a mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ heˆ le. รัฐบาล piˇ laˇ ve maˇ g'a ve suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law k'o kaꞈ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui k'ai leh ca juˇ e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma peuˬ le k'o, ngaˇ hk'awꞈ ha le suhˍ ha awˬ leuˉ maˇ k'ai le, teˇ g'uꞈ juˇ a k'o teˇ hk'awꞈ faˍ g'a ve naˉ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ chaw te hawˇ a ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, chehˇ sha tuˬ awˬ pon neˇ hui vuiˬ g'a ve law mehˍ le. Le, a naˍ maˇ g'a naˍ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo hpu chiˇ piˇ ve ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, teˇ g'aˇ ve 50,000 hk'e chiˇ piˇ ve ceˇ le. ธนาคารออมสิน le ช่วยประชาชนน้ำท่วม ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ ga ve ceˇ, chiˇ piˇ ve naˉ le. ธนาคารออมสิน teˇ g'aˇ ve 50,000 baꞈ chiˇ piˇ ve ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ awˬ mehꞈ le, teˇ hk'awꞈ awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ mehꞈ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e te leh, chi htaˇ awˉ lawˉ shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo le awˬ mehꞈ maˇ g'a shehˍ heꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ g'a taˍ shehˍ heꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, hk'awꞈ shehˍ ve law k'o, shehˆ hk'awꞈ taˍ leh ngaˇ hk'awꞈ ceˇ le. 50,000 baꞈ chiˇ g'a ve ceˇ, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le, ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo naˉ hpu ca chiˇ g'a ve le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ g'aw k'ai leh aˉ poꞈ kaꞈ hawˉ k'ai yoˬ le. Aˉ poꞈ shaˍ ve g'a oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ shaˍ leh g'a veuꞈ laˇ ve le. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ feu laˇ le, hk'aˬ ma nyi sha daꞈ ve naˉ le. Yaꞈ nyi 16 naˍ riˍ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 6 naˍ riˍ htaˇ le, ตีนดอย La Phu hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve le, sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˉ hkiˉ awˬ bon yehˬ naˍ baꞈ awˇ Laˇ huˍ sehˉ lehˉ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ yuˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ laꞈ mehˍ. 30 nyi 10 ha pa 2565 hk'awꞈ htaˇ ceˇ le. 30 nyi htaˇ ceˇ mehˍ le. Nawˉ hkiˉ awˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le bon yehˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma naˉ naˍ baꞈ awˇ law le, naˍ baꞈ awˇ le, naˍ baꞈ awˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o zaꞈ leh na ve ceˇ, zaꞈ leh na ve, zuhꞈ meuˇ k'a loˇ yoˬ le naˍ. Tawˇ yaw paˍ cawˬ leh na paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e a hk'e le yoˬ ceˇ. Yoˬ mehˍ le, yaw paˍ cawˬ leh na paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, a hk'e le yoˬ le, awˬ bon maˇ g'a. Kaˇ daꞈ jaˇ na mehˍ jaˇ ceˇ, meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, pa tawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ na chehˇ ve mehˍ maˇ baˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Aˍmeˍriˆkaꞈ hpawˇ ve paw pehˉ meh pehˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, paw pehˉ meh pehˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˍmeˍriˆkaꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, daꞈ jaˇ ceˇ. Laˇ huˍ aˉ poꞈ poˬ leh ceˇ, aˉ poꞈ cawˬ maˇ heˆ, hteˇ duˇ k'oˆ ma, hteˇ duˇ nyiˉ ehˍ leh le, nyiˉ ehˍ leh สีฟ้า le, สีชมพู awˬ peu eˬ le, chi shehˆ shiˉ teˇ cawˬ law mehˍ le, hteˇ duˇ le. Le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a tuˬ naˍ maˇ suh le, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˇ ceuˬ k'o maˇ baˬ laˇ mehˍ law na chehˇ a ve ceˇ, na chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ law na ve ceˇ, Laˇ huˍ paˍ ehˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, law na ve ceˇ. Yaꞈ leh nawˬ naˬ ve ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ maˇ luꞈ la ve hehˉ dawˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ ceˇ yoˬ le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ vaꞈ guˬ te laˇ k'oˆ ma naˬ piˇ leh le yawˇ kaꞈ le. Bawˬ naˬ maˇ suhˍ le yehˇ tuˬ ve le. Peˇ toˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto fuiˍ laˇ ve laiˉ hpawˇ ve saˍ taˇ kaꞈ g'a kaˇ ve naˉ, awˬ to maˇ gaˬ k'o htawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ 560 g'aˇ chehˇ a heꞈ law le chi teˇ hkui loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi a nyi shaˍ le comment laˬ ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ naˍ bon k'o lehˬ nawˉ hpaˇ do k'o lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ hui hk'e le maˬ hpawˇ kaꞈ gawˬ la awˬ ceˇ le kaˇ daꞈ a ceˇ le hpu siˍ kaꞈ le. Le a yeˇ me kaꞈ caˍ laˇ kaꞈ na na nawˉ hpaˇ do dawˇ dawˇ suꞈ hpan le. Yanˇ laoˬ uiˍ kaꞈ le caꞈ riˇ yaˇ New Beauty kaꞈ miˇ miˇ a aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ceˇ le yaꞈ dehˇ suhˉ behꞈ htiˇ a ca saiˍ cawˬ le chi ve cawˬ maˇ heꞈ chi teˇ shiˍ cawˬ maˇ heꞈ mehˍ le. สีฟ้าขาว k'oˆ le ฟ้าขาว cuˇ mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ yoˬ le. Shaˍ hpehꞈ awˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ 577 g'aˇ taˆ la law ceˇ le YouTube hpawˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Le laiˉ g'aˇ aˉ poꞈ na laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ aˉ poꞈ k'awꞈ hawˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ veuꞈ taˍ ve shiˍ chi cawˬ maˇ heꞈ mehˍ le. สีฟ้า hteˇ duˇ kaꞈ cawˬ leh aˉ poꞈ kaꞈ cawˬ le awˬ ceh te veuꞈ tuˬ le hk'e k'o, veuꞈ maˍ laˇ ngaˬ maˇ veuꞈ maˍ k'o nawˬ hui maˇ cawˬ teˇ dawˇ ve le. Cawˬ le aˉ poꞈ สีน้ำเงิน hk'aw ve hk'aw กลม kaꞈ cawˬ le สีน้ำเงินล้วน kaꞈ le. Hk'e k'o hteˇ duˇ veuꞈ maˍ laˇ shaˍ le cawˬ mehˍ le aˉ poꞈ cawˬ maˇ heꞈ le aˉ poꞈ cawˬ maˇ heꞈ. Hteˇ duˇ k'oˆ ma peu eˬ ve hk'e te leh tawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ chaw na caˉ tuˬ ve yawˇ k'oˆ leh hpa maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. G'a tcuhˉ g'a lo a naˍ maˇ suh le a mvuhˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ shaˍ laˇ k'o, yaꞈ puiˉ haˉ siˉ bon ngaˬ awˬ Laˇ hu yaˇ shaˍ laˇ leh ca yuˬ k'oˍ piˇ kaꞈ Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ hk'oˆ g'a k'awꞈ ga yuˬ a laˇ ve le. Chi kaꞈ chi daꞈ ve mehˍ le awˬ e awˬ nyi htaˇ veuꞈ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ le siˉ. สีฟ้า k'oˆ ve co mvuhˇ naw ma ve siˉ le chi nyi nyi sheˍ le aˉ poꞈ kaꞈ le. Mvuhˇ naw ma ve siˉ. สีฟ้า k'oˆ ve le chi le. Cawˬ le size M L le, XL toˇ maˇ cawˬ law mehˍ สีฟ้า chi le. M L le cawˬ le. Cawˬ le naˍ le M L le maˇ oˬ ve M L S, S maˇ cawˬ leh le siˉ chi le S maˇ cawˬ leh a. M L le maˇ oˬ ve chi nyi siˉ cawˬ maˇ heꞈ law le. Hteˇ duˇ cawˬ maˇ heꞈ le hk'e te leh aˉ poꞈ สีชมพู nyiˇ ehˍ ve le hteˇ duˇ kaꞈ nyiˇ ehˍ ve kaꞈ cawˬ le aˉ poꞈ kaꞈ nyiˇ ehˍ ve kaꞈ cawˬ heꞈ naˉ. Hk'e k'o suhˉ a สีน้ำเงิน k'oˆ ve le สีน้ำเงิน oˇ awˬ hk'aw ve logo te ve oˇ ve kaꞈ cawˬ heꞈ le awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Le, chi hk'e te veuꞈ ve le nawˬ hui mawˬ hk'e le yoˬ le hteˇ duˇ le chaw le. Hteˇ duˇ mehˍ le hteˇ duˇ le. Teˇ cuꞈ le. Awˬ e awˬ nyi htaˇ veuꞈ kaꞈ daꞈ le. Caˬ suhˉ caˇ ve awˬ moˍ te leh veuꞈ kaꞈ nyi shaˍ le siˉ chi kaꞈ hpfuhˇ ehˍ leh สีฟ้า le awˬ viˉ daꞈ le chi awˬ viˉ k'o nyiˇ ehˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ cawˇ ve hk'a suhˍ shaˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le size le uiˍ jaˇ ve tehꞈ maˇ cawˬ law le. Le. Saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le cawˬ heꞈ le chi aˉ poꞈ hteˇ duˇ yoˬ le aˉ poꞈ hteˇ duˇ. Teˇ cuꞈ le chi ve kaꞈ สีชมพู size S, S maˇ cawˬ law M L, XL cawˬ le สีแดง hteˇ duˇ kaꞈ cawˬ. Hteˇ duˇ aˉ poꞈ kaꞈ สีชมพู cawˬ heꞈ le สีชมพู yaꞈ puiˉ maˇ veuꞈ maˍ laˇ teˇ haˉ k'awꞈ veuꞈ maˍ laˇ le. Teˇ haˉ teˇ cuꞈ veuꞈ maˍ laˇ. Chaw สีฟ้า k'oˆ ve yoˬ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ สีฟ้า le. Uiˍ jaˇ ve chaw law k'o veuꞈ maˇ g'a naˉ cawˇ lawˬ e ve chaw teˇ hpaˍ k'o veuꞈ g'a le. Paˍ saˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ laˬ dawˬ leh na chehˇ ve ceˇ daꞈ jaˇ le. Chaw hteˇ duˇ yoˬ le hteˇ duˇ le. Awˬ meuˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ meuˇ chuˆ maˇ g'a la naˍ liˇ jaˇ k'o k'oˆ laˇ ve awˬ meuˇ chi hpa caˇ ve le. Hpa caˇ ve mehˍ le. Hpa caˇ ve le awˬ meuˇ le. Mehˆ caˇ cawˬ ve yoˬ le siˉ chi ngaˬ kaꞈ ngaˬ nyi k'o daꞈ le chi ve siˉ chi teˇ maˬ. Hk'a dehꞈ maˇ g'a veuꞈ maˍ laˇ heꞈ leh chi awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la leh le awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la leh. สีฟ้า le สีฟ้า hpfuhˇ ehˍ สีฟ้า สีแดง te laˇ k'o nyi sha ve naˉ. Le hteˇ duˇ. Aˉ poꞈ awˬ ceh cawˬ heꞈ le awˬ ceh cawˬ heꞈ. Le, a mvuh laiˉ g'aˇ hteˇ duˇ nyiˇ ehˍ nawˉ ehˍ ve teˇ na laˇ ve k'oˆ ma a lo, maˇ cawˬ k'o hpu a g'a k'awꞈ hk'awꞈ laˇ naˍ maˇ suh le. Hk'awꞈ laˇ le taˇ dawˇ haˍ le a mvuh ba chi k'awꞈ ca leh hk'awꞈ laˇ le. Maˇ g'a ve law k'o, ปลายทาง teˇ moˍ law k'o oˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ ปลายทาง kaꞈ aˉ nyi feu a ve le yaꞈ nyi mehˇ shawˉ pawˍ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ. Le, daꞈ jaˇ yoˬ, daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ le chaw สีฟ้า le, สีฟ้า สีน้ำเงิน poˬ mehˍ, สีน้ำเงิน maˇ cawˬ le, สีน้ำเงิน peuˬ shiˍ-oˬ le. Peuˬ shiˍ-oˬ, peuˬ shiˍ-oˬ, teˇ yanˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, แทนดู สีฟ้า สีฟ้า chi cawˬ le, สีฟ้า สีแดง สีน้ำเงิน สีชมพู le. Nyi สี awˬ peu-eˬ leh สีฟ้า shehˆ สี cawˬ maˇ heˆ le. แทนดู kaꞈ cawˬ maˇ heˆ. Aˉ poꞈ cawˬ maˇ heˆ mehˍ, aˉ poꞈ สีน้ำเงิน kaꞈ le, สีฟ้า kaꞈ le. Yaꞈ k'aw saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hui gaˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ mawˇ g'a k'awꞈ hteˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ hteˇ aˉ k'o lehˬ, peuˬ la hpawˇ chehˇ hehˉ mehˍ le mawˇ kaꞈ le. Le สีชมพู cawˬ heˆ le. Aˉ poꞈ สีชมพู L, ML cawˬ heˆ hehˉ le, สีชมพู le, XL maˇ cawˬ hehˉ mehˍ. Le สีชมพู aˉ poꞈ XL maˇ cawˬ le, L cawˬ heˆ hehˉ. Le สีน้ำเงิน poˬ mehˍ le, สีฟ้า mehˆ k'o le สีน้ำเงิน poˬ le. Mawˇ feu laˇ ve gaˬ la-oˬ k'o gaˬ la-oˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Aˬ teˇ hkui maˇ gaˬ la k'o g'a g'aꞈ ca laˇ cawˇ le. Le g'a g'aꞈ ca cawˇ naˉ maˇ gaˬ la k'o. Oˉ k'oˍ pawˇ meuˍ e yoˬ. Awˬ shehˍ ma kaꞈ hpu maˇ g'a oˇ piˇ heˆ, mawˇ tawˇ kuiˬ awˬ kaꞈ chi hkriꞈ a peuˬ a haꞈ te chehˇ leh le a lo hk'a ceh. Mawˇ tawˇ kuiˬ awˬ kaꞈ hpu kaꞈ maˇ g'a piˇ a heˆ ve le. Aˬ meuˍ yaꞈ puiˉ chi hkriꞈ peuˬ a k'o shaˉ awˬ k'o piˇ a dawˇ leh le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ te k'ai mawˇ k'aˉ lo oˉ k'oˍ meuˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ nyiˇ hk'oˆ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ pon g'a ga vuiˬ laˇ ve le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ ve 250 baꞈ. แทนดู kaꞈ 300 baꞈ le, teˇ ceuˬ k'o 550 baꞈ toˆ ve le. Saˍ laˇ hpehꞈ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh maˍ laˇ ve naˉ le. สีฟ้า kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ, สีฟ้า daꞈ jaˇ mehˍ. Le daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ, teˇ g'aˇ te comment awˬ bon uiˍ jaˇ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ.